1 2 mic check. Mic check 1 2. Mic check 1 2. Iko sawa? Mwacho murigereria habugeta sene kyage tembe wonega nigo gotogochire masemo kurwega sobo gatagati wo mochibo songo serand about ya capital hasabono twesokire kubotekana no gusira kuyo kabiro murai bekyama gya ODM muske Raila Odinga asitwikinira senseme tonyo minto aiga dipo na sanya bunenchire moyo konyori birengererio bibamenye kurwase county ya Kisii abange batukwanira igoro yenchira andake bamwenyorete ebirengereri byabo igoro yugukwa kwa Raila Odinga dipon abo kwa nakende tonyore ebirengereri kurwase abana inchi kurwase county ya Kisii. Buya muno sana omwanchu murigereria ekara tukogamba kurwega so bogatagati go muchibosongo nigo twanyoriro gwakwo konene sana bunense ya Kenya aso kumusiria Raila Amolo Odinga oyo konyoro munyakerogo gwekiama kya ODM ntunyare gokorera asoboime kurwa bono igago ikamaragoba asoboime Raila nindie iboretu ngiria chagete siasa yaye nabo igo naki mirimo kyabere kagokora asense ya Kenya anene rieragere aba Kenya banyale ko bakumuinyura lituko gochia serinde igobona muna oyo minto Daniel Ontirika kokotebya nigotorega iga naba minto bali bacu gosanga mo 9 kero kende kerige kogera gosekeri bakuinyura igoro ya Raila Amolo Odinga oyo konyoro motenelwe kiama kia ODM gose Orange Democratic Movement nigankora libageriga gochia soyo minto Daniel Ontiri atigotoira ase masayemo asaba minto abaiga bagendrete kolera Raila Amolo Odinga na nene kerige kogera bakumurira no kumunyira kwae. Buya mono sana nabogo chakane rieta ototebinga nabogo rusia kobi otenga andake ngaki gosenki keri orachi kumonyorera umuske Raila agwacha kwanza nilia samalira ngoro kweva nisibogongo yani arolire bobe koyugo bobe na Raila okure Raila no muntu twanjite ga gusira Raila no muntu orengo otokonyire ga Kenya ngo tebie familia ya Raila aida pole sana gaki obugima nabo bore igo gaki pole sana FC familia Maseno entire Maseno nawaambia ngo batei pole sana gaki Raila no muntu otokonyire Kenya twarenge gosusurwa Raila fight Raila akurwanirira kirase gaki ngo bathia ba minto gaki twasirio muntu orenge gokonya Kenya gaki buya mono sana abanda skaiga nabogo chakane rieta ototebinga nkikiria orachi kumonyorera umuske Raila esa marieta ngoroku Jonathan Ochuoto kurwense moya pasibo getaurio mo tenenelibwe vijana kurwe ward ya pasibo getaurio enare goteba iga ase umuske Raila Odinga osirire ebintanya areko bagagokora Kenya yene binge nginyore nare tetege ntoko ka multiparty ebyame ebinga ase ense ito ya Kenya akarwanirira amangana ya free education bakareta no mogaka nyagosira Kibaki arafu akareta chi county itwanya reko tokonyora magendero tutare gocha konyora buna ntu bali tokoru mashinani mari kabisa bono igo pole sana ase family naende ntora mono yen tukotorareta karungori gaito gakego no uri oranyare ko rwa karungori na batoga ko baso mwako no mwako ringe bwa maskania manene mono ewo buya mono sana nabogo chakane rieta Asamaria dangoro kudagras ibon songonde ando yura mono kali we constituency ya Kitutu Masaba nando teneina segero kyo bochumba babo Kitutu bwa Masaba igori tanga nikegema igonkwa abantu ba abagere bonse asebale na pole abakenya pole ne party ya ODM na pole asogo sirio mo semio ito wense ya Kenya yendo kende ya kabere abantu ba minto abakenya twens twara batohererwe kero serikali ando kubanga matanga yoyo minto Raila oitwanjite mono ando berega kurara aseigo youth ba minto gendo nganda benyoli ngalinga ki toteme kubugata chikura tochore abaraya baya 2027 na inche rende buno mo nogaribo mo Getutu ningatanigiro go bujumba lakini ndebo ngatali siasa ko tuacha tolera sobugamu buya mono sana nabogo chakane rieta ototebinga aye ogokwa ko yo kabere muraibe kiama gya ODM asara kikwanyorera na mo Kenya kawaida na andingi kilio orachi kumonyorera. Mimi naitwa Haruna Gai, mimi ni mwanabiashara ya hapa Kisii Town. Leo tumekuwa na ushuni kabisa kulingana na kifo ya Prime Minister Raila Amolo Odinga. Raila amesaidia Kenya, hata utulivu yetu kunayo kama sio Raila hii Kenya ingekuwa imeshawaka. Tumeomba amani ikuwe Kenya mzima mpaka tushike msee na kila mtu akuwe na utulivu na ningependa ili kama itakuwa analetwa kila county wapeleke huko waende wamuone.
kuliko kupeleka Nairobi ama Kisumu ama nini. Ikuje mpaka hii county yetu, sababu yeye ndiye alikuwa kiongozi mpaka hii county. Ni asante. Ambia mono sana. Nae nabokoro birengere byao. Esa marieta gonkoro kwa pita kurwa Kisii County. Gonko te bapore ase familia ya Raila Amolo Odinga. Ne familia ngima ya entire family ase Mama Ida. Pole. Igongo te babuno mugusi koru Kisii County. Tuasiririo morai otorente ira magenderero emiake menge. Tuasiririo morai orentire changes emiake menge. Egento gyokanda inyore Raila na kero kyo 207 nko ito tuarenge segie kaba abande ko bagoteba nga tiga abantu bakwitogamba agateba tinkora maiti agateba agachusio morembe omugako yorarire muna ararire gakyo morembe uri arwanirire miaka yonse tomoango morembe lakini zaidi ngoteba singincho ninde gusiga nche no mufuasi gwa ODM igusiga iganto bwato morayo ku Fred Matiangi gaki gongo gosaba buno mugusio minto nando ngigwe nkore ngige tembe nkobekere nyusi yonye igwe tiga gotoira rogoro aso murima ntori go chikwaga nyomba yo musaunde ntori go chikwaga nyomba yo monto ga yagachirwe gatagoka ninchu twagache nyomba yaito ya UPA gaki totenene nortora asikwe abarai bari to kuchikonyora buna CMC abeto mubunge Mosike Raila nigo abete bogo mo prime minister aiga sense ya Kenya. Mosike Raila nigo amanyire buna broad based government etaraba introduced aiga sense ya Kenya. Mosike Raila bogo nigo abete gati yabarai bali babere bakurwanira Kenya banyera ko baba konyora magendero abakenya banyera ko bago konye kakurwa soburai andake dipon nkikelia ora chikonyorera Mosike Raila kubatakana no woko kwa umurigende mnatokana tako sanga matukane yoko iborwa nigo shoni go upinzani anena se serikali ase twanyorirenga tenyi omutangani niga iboretwe ase nyomba yomurai ose oyo kabaire omo Pfizer president omutangani Jaramogi Oginga Odinga nomongina Mary Ajuma Odinga igo omwanchu omurigele katanda ko sanga senchirenga bunejo korigase obugatagati bwo muchibo songo nabange bagenderete ko munyura omugaka Raila Amolo Odinga asiga singiya akorete nabo igo okunyorwa anene nigabete gakorigie president kitangani omwaka o 1997 chingaki aligetie oborai bwense korende tachia koira kero yaika omwaka o 1997 nigo aligetie kero kyoborai bwense ekero bari go pingana na Mosike gosenya gosira president Mwai Kibaki nigo mubwete sechukura nabo igo tachie tikoba gakoba omurai igo kero tonto gusanga gachibiche chigane ya maseyemo kuraiga asobo gatagati bwo mochi obosongo ekarato gusangamo naye anene amange igoro ya Mosike Right Honorable Raila Amolo Odinga oyu bono goikarero asukuraliwa kugosira kwaye tenga asobo korali bwaye Raila Amolo Odinga nigo abete minister ya energy akabe minister ya roads nabo igo namangananda amange nobiro bokorali kurwa se chisere gatagati bwo mochi obosongo ekarato gante gusangamo naye alia anena somu chubosongo county ya Kisii gose orogongo rwa Nyanza ndoro rwero manyirebu na engome ya ODM kibono kirere mna moroche gakurwa nabamenyi be county ya Kisii emechando anene ebirero byabo gochia ase amate yomugaka Right Honorable Raila Amolo Odinga munege taseni kiage tembe ntorigo tukumagega ntogenderere ko bamanya maseyemo una amangana genderete ko kiwaigana so muchobosongo abantu ni babesokirie asobonge sana buna murigerere tie bagenderete ko murera ombugaka Honorable Right Raila Amolo Odinga asense mo yendekera ngo chikwaligane yo minto Daniel Ontiri Raila nigabete nigare prime minister ya Kenya oyo soete omwaka 1992
as the Prime Minister of Kenya. Naboiga akaba elected as the Member of Parliament. Ora Korechiga si akabe Minister ya Roads, akabe Minister ya Energy, naboigo kogendera. Tigango ogendera gotumanya sobonge kero kende ninkiura totebya sebono iga igoro iyo mugaka Raila Odinga buna abantu bagendete komurera. Bemono sana Adipon korwa sense mega roundabout ya capital imejo mochobo songo. Mwachomari ngo nagani onyore chibicha korwa iga mase mo ase bogatagati wo mochobo songo ase roundabout ya capital. Press county ya Kisii amna mono abasa be myaka meke banyare ko babagwe sokia asokoro okorokia okogeche ko kubatikana no kwa komurai beke magya odie mu Mosque Raila Odinga mwacho murire chibicheche nabo sika kegega mwacho murire chibicheche gache masemo nkoro igase omocho bosongo asobono aba menye bense mega bagenda tekorokia okogeche ko kwabo akubatikana no kwa akwo omurai ga beke magya o kubatikana no kwa yabano lia bange babo bakolera batabuna ense ya Kenya yanyorera sale ne kubatukana nugo kwa kwae bono ege koleki gani kubono kyanya kuba ege kogosa bange babo bako rokia okoge chigwo kwabo kubatukana nugo kwa kumurayiga ase kerebo simo chumuriria ntochigo sanga nabamenyi gose egati abasa bense meye aibe elitonya kubatoko igwe berengere byabo kubatukana nugo kwa kumurayiga beke magya ODM ne sababu enene ekogera aiga ninde noyo mo akura sense mega andake abago toteria eretaria nani nge kogera gwasokire asokorokia kogechu kwa igoro yo kwa komurebekia magia ODM. Kwa majina anaitwa Michael Uma kutoka Kisii National Polytechnic. Tuna huzuni sana kwa kusikia kwamba baba ametuacha, ndio maana tunafanya kitu kama hiki ambacho tunaomba pia serikali atuwekee kama ikuwe kama holiday yani. We are in so much pain and we are here to pass our condolences to the family of the Raila Amolo Odinga. Yeah, thanks. Nimeshukuru sana. Tuko na huzuni ndio maana tuko hapa siku ya leo kuhuzunika kwa kitendo kilichofanyika leo kwamba tumepoteza baba wetu, mtu ambaye tunamwaminia sana. Tuna huzuni kabisa. We as comrade, we are mourning for a legend guy, very regarded guy, Raila Amolo Odinga. Rest in peace, Baba. Thank you. Mono sana mwachomuriria ebiniko byabere gatiye birengerere korwase gatiye basa korwase nseme abaro kiroko gachigwo kwabo gosamagomba abo kubwatekana anogo kwa ku Mosque Raila Odinga nabo chakanirita andako tutengikiria urachi kumonyorera Raila Odinga nani kikerikiagarire gwasokire korokia amayandao ntege ndo samarita ngoro kwedu na rakonduso eba kondo kama DVD abande ege ndo nda nyuro mwako otokonyire sana ogere tubwate freedom of speech, freedom of multipartyism na kila kitu ambaye amefanya kitu ambaye anajua kitu anaelewa. Huyo mzee ametungangania hii nchi, ameifikisha mahali ameifikisha. So naomba tu apumzike kwa amani na hatutapata kiongozi kama yeye. Ninamkumbuka kwa mambo mingi ambayo hata siwezi yataja hapa. Huyo ni mtu mzalendo na ni mtu anajua kupigania wananchi wake. Thank you very much. Kubwatekana no gukukuri kirio oraganie gosengi kirio orarwe birengererio orachikuraniga koro chinga kichemero bali yoko mwane Mosque Raila Odinga asama sikani aya Raila Odinga ruanirete tiga serikali ya devolution make sure every county yanyola magendero uneta keire without ubaguzi wa yote despite wale walimpigia kura na wenye wakumpigia kura atujumuishe sote, sisi sote ni wa Kenya, sisi sote tunalipa ushuru kama kawaida. So atufanyie maendeleo vile inastahili. Hiyo tu. Aso murubari ukoririra mo Mosque Raila Odinga gusukoririra mo bero enki kiriuraga ni bachikoririra. Again tanga ni bagwante bamweti every county ili tumuangalie. Kuna wengine hata hatuwezi fika State House ama mahali ya kwake, kila mtu tumuone ili tuone kweli ni kwamba tuhakikishe eti huyo jamaa ameenda. Hiyo. Mbona sana umwancho muririria bwegeta sene kyagatembe ebyo negati ebirengererio byo bamenye bense mayiga kurwase umuco igobosongo abagenderete korokia
okogechigukwa bukobotekana no gukwa akomurayiga bwekiama gia ODM omosike Raila Odinga gati abo ngo bagotaya buna gosekoreng'ana nebirengereri biri banyara ko bakorwa igoro yemeroberio buna barachikogania egokorwe chingaki chiokoroberia gochikomoine mosike Raila Odinga gati abo ni batebiru buna nerbuya mosike mobere bo mosike Raila Odinga wetigwa se chinsemo ao ime yense ya Kenya elia Kenya banyoreri bagario koyorigereria emo yokorokia amasikani yabo yomwario gati abo boigo nigo barore bengerere buna nigo bwenete banyoro moroberio andake bokorua egento geke bese era chikokonya asoko eneke buna emeroberio yomosike Raila Odinga yokomwania yanyarre koba agegokoreka senchera yobororo na kero yomo onyoreri baga liokomorera buno mosike Raila Odinga iga ninde namo wabamenyi korwase e county ya Kisii andake nechiko ne atotebelita na andingi keria orachikomonyorera mosike Raila Odinga mbiamono sana njengo tebanga mugaka Raila otemire ngaki kurwa chagete tewa kitu burai otemire kurwanira serikali lakini singaki yaikire unyarega gutumuka nabantu abange bagote bandoje gochia bangote konyera karoro serikali ime bagote tutam lakini sayi ndoje abantu bagote bamo one time nyasati nyako babe ko ngaki ke gatanyira kuona nabantu bakora banangi kurisika ground one time bintu byonzi mbiamono sana bemono sana akobwatekana nebirengereri byo aiga boigo ninde namo barai kurwase county ya Kisii na bago totebelita ando totebinganki kelio rachikonyorero mosike Raila Odinga biamono abatangasachi baminto iga atoro Raila Amolo Odinga onyarire kobokorara lakini bono ng'ota kwa senseye Raila okorira ya mange morigereria bugeta sene kyagetembe asege kerebosio mwancho morigereria muri kito dipo na sanya asese mwende na chikoto tebigoro yobogima bumosike Raila asoborai na egati yebintu biria arachikonyorirwa n'abakenya banyarako bagosanga ibirengereri bya budipo mbiamono sana umwanchwa umorigere kartanto gusangeye mase ye mokoro igasobo gatakati womochi obosongo bunalitoka kokotebya anene ase serikali yomurayo kabere bwense Daniel Torotich Arap Moi omogaka Raila Right Honorable Raila Amolo Odinga nigo abwatetwe na koirwa asechera agasibwa egesibo kie miaka 5 nomo anene ekikeirerete erogosibwa kwaye no korwanerera obwene bwa mwanya banto naboigo okobunwa kwerichiko igo bono nde bwensi uri kororekana kagopinga gusika kogenda mamincha ne serikali nigari kurirwe getambo kerege tindi engana togotebanga nabange babwatetwe gati yabo no mungwano korokwanga Kennedy Matiba oingati yabali babwatetwe no mosike Right Honorable Raila Amolo Odinga omwaka o 1982 inseyo borai bwense okabere Daniel Torotich Arap Moi asa matuka mange nigo twabiri tokora omosike Raila Amolo Odinga gakurwanirira rights gose oboene bwa mwanya banto naboigo kwegerera anene richiko like democracy democracy konyoro boene kupata uhuru eyungati yegange nene omosike Raila Amolo Odinga ari kurwanirira anene gocheiga ase abakenya na mange abakenya batwariganeretie na mange abakenya babwate asoko mwenyera omosike Right Honorable Raila Amolo Odinga aiga kurwa sorongo rwagusi mwegura abananchi n'abasangire birengereri byabo emiroberi babwate nabo igukuburia kwabo guchia se serikali asebire biga togenderete kumurera gose kumunyura omurayi bwense gose Right Honorable Raila Amolo Odinga oyure konye omunyakerogo bwekiama kia ODM Orange Democratic Movement ekijia chageto mwaka 2002 nonyana barokigwa be chi university ne college nigo baragange amo 9 timatinga ambabwate nkwana barasange asoko munyora Raila Amolo Odinga buna togendete konyora chibiche chiga abarokigwa kurwase university ya Kisii boigo naboko siko changa osange birengereri byao igoro yomosike Raila Amolo Odinga nabo chakanire tali yago ototebi ningyo kwinyora igoro ya Raila na okubole kwanguro kyo kujise serikali kubole kwana nale kubole kujase serikali litera nengo ku Nelson ya mete nyakundi inje na kubole kwa omosike Raila Amolo Odinga ngotwegerera arenge ase nsemo ya chire bobe ngotwegerera arenge binte binge lakini mwana twigwete bobe kurara kwae
twigwete bobe sana tubata maumivu mbuya mono sana nabo chakaneli tali ago ototebi ensemo gikwarwa nande ngakiugwete igoro yogo kwa mugaka Raila Amolo Odinga. Okay, aseri tali anengoro guja radio tour. Na ure kuruge ensemo ya Nyamira ndege gasomo Chibosongo. Ni goto ichanire to gukwa umweshimiwa Raila Amolo Odinga oyo bereka ototete binte binge ase Kenya yaito. Umweshimiwa Raila Odinga obereka ototea naone kire bintu bya chiro bene ga ukwa na gucha ase serikali ya Nyaroko bagie koigu of recently paka konyekere serikali ya machiri kogwa ni gaje imukigoro agatenie serikali ya bono gapaka tubgato bwene bogo itete ya bono iga nigo nari gusaba ase serikali ekero umweshimiwa Raila umubero oyo etigukere county abantu bento kunyorora nyuma atara irwa ariponda chigotugutu. Asanteni sana. Biamono sana ngabungati yebirangera lyo kurwa saba menyi be county ya Kisii inigaruro jinsi ya muchenya mira osanga mu 90 chakaneli etali yao arafu ototebi ninki kunyora umugaka Raila Amolo Odinga. Nanjire dira nangoro kujara ati mumanyi moka ajo bosongo gaiga nje yango tayari tanga ninga pole ase omuchio Raila ne familia ya Raila na Kenya ngima. Raila nigabeire ogototetea muna intu aba Kenya ase elimu Malitipati ntu amaite nganto kwane na toko kwana iga. Serikali ya Moi ya Kibaki agatema gotetea kire ngenda karos katipa akaigora chinjera chitwali ngucha kuigorwa. Njengo te pore Raila ogende no mulembe. Amen. All right, mbia mono sana umwanchu muligereria igo muna twagendere gusangamo naye manyanga Raila Amolo Odinga nere one of the stakeholders anasokorosia amangana ye katipa gose richiko nabo igo amendment ye constitution imeyense ya Kenya igabeire kagutenena bene buna omurwanereria opinzani obwate chinguru kurwa se serikali ya chonsi kurwa se serikali ya Moi serikali ya Kibaki nabo igo serikali ya Uhuru goika bagakora handshake nabo igo se serikali yegenderete yo muraibwense Dr. William Samoei Ruto. Tigatote benga ase amatuka bwango igago somo gaka Raila Amolo Odinga nigabeire ga kurara kare no kubwatana ne serikali ya William Samoei Ruto ya Kenya kwanza. Bune nchere ya moyo koreto mrembe ekagere bire binga nigo twabere to komorelekera kurwanirira serikali libere nango charire ono lakini baadaye ekarabwatana ne serikali na ndo mrembo koraki mrembocha nabokanda gutumanya mange muri kyoto Daniel Ontere. Pia mono sana Dipon sevirengere biao kubwatekana na uko kwako muske Raila Odinga aiganinde no mo babara likurwa se county ya Kisii mwacho muligeria ne chiko ne rato manyinga nkikeria uraje kumonyero muske Raila Odinga ayino muralia kwabere ko gotano muske Raila Odinga se chinsemo banyara kubaho kuligeria gose kwabere close mono segati ya magendera ega segati yemesangirekano yae nkikeria uraje kumonyero Raila Odinga nani ngakia kwa maito kwa chinga kichoko kwa mbia mono enche samari tangoro kwa bibo no mari mono garibo basaime county ya Kisii Secretary General ekene omusikie Raila Amolo Odinga nigasire nande twaliriri yandali nene anamane kere kunyoro buna abali kibamangana maya omusikie Raila Amolo Odinga ne onyatukwa bagakobaigera banyore freedom tetokanga abarai bali barase serikali nigo bagofinya amangana media singincho abarali no bakobeka amangana embeo mbako basa ko biased nande asemangana yokoleta multi party omusikie Raila Amolo Odinga riganyara ko bagakowanera mono amangana ayoye byama binge kegira ase amatuka magegani go twarochinga ekiameke mo gyo karikenge kunyara koba gekora asense ya Kenya kini omusikie Raila Amolo Odinga gatebanga no tigatunya ko twale byame binge erinde obosibole bonyara koba bogotoka nali nabantu bande bara nyara koba accommodated ekiagire kiameke mo nge wakomuke eje kunya koba ge wakomodate abantu abange igo kinege ntekene sana gyakapatunya koba tokomonyora omusikie Raila Amolo Odinga okora nande bo igoke tokoria litukoria lero mwana siasa onde taiyo Raila Amolo Odinga onyako bagakobeka personal interest cha yensemo na kunyara koba gakurwanira ense ya Kenya nyora mwaka otu 7 ekero ense nya tokoba gyotora chiburaburu lakini omusikie Raila Amolo Odinga agatebanga no obo chori obona obwagenda buna bwagenda Kenya nene no kobwa omonto yo omoti tugamangana mange tonyara koba tokoleto omurembe imense eto ya Kenya igo no morayo nyara koba gakobeka personal interest cha yensemo na kunyara koba gakurwanira aba Kenya bande the only politician ogokore gentekyo asensemo ya mangana ya barali nkikerio rachuko monyora Raila Odinga gosase the sphere ya mangana yoboli kibwa mangana
Raila Amolo Odinga no muntu omanyire anemo na sokorwanira abantu bainse ekero emiaka ya maigatora serikali ekotema ko finya abararia mbanyako baga kobeka mangana buna bwenerete batagete abararia banyako bako bakere ko banyako batogirio karioka mpaka nonyene ekero engakiri babwatama mucho lakini musikire Raila Amolo Odinga nyako baga kurwana esegienene na kwene kinga ntubwati kintu kunga freedom of journalism at least abarari banyako babakonyora obomo bwabo erinda limo rioka abanyarako baba express bibigenderete asense ito ya Kenya. Ndio. Pemona sana umwancho mweregereria aigakorwase omocho bosongo. Naomba mbaki hapo chini tafadhali. Tulia hapo chini alafu nawapa nafasi mwonge. Unaweza ukatuambia wewe jina lako? Jina lako na unamkumbuka Raila kwa nini? Mimi kwa majina naitwa Omondi Francis Katel. Mimi ni mkazi wa Kisumu. Mimi ni Mjaluo. Nakumbuka Raila kwa stories zingine tunasikia na zingine tunaziona. Tunasikia ugatuzi alileta devolution na constitution yenye inatudrive sahi. Yeye ndio alileta. Tumepata huzuni kubwa kama sisi wafuasi wa ODM, si Wajaluo pekee. Asante sana. Labda unaitwa jina lako? Kwa majina naitwa James Ochieng. Mimi ni Mjaluo. Nakumbuka kifo cha Raila. Kifo cha Raila imekuwa tumepoteza pakubwa sana. Unajua Raila amepigania wananchi wote. Raila alishikwa miaka 20 ili Wakenya wapate uhuru. Nasema hiyo kitu imetuumiza sana Wakenya wote na asante. Jina lako na ni kwa sababu gani umejitokeza kuelekea Raila? Nyinga Odero Thomas Onyango. Agwambo oweyowa. Ni huzuni mingi sana. Imekuwa mbaya. Dholuto mowachoka ma. Aba agwambo foto gini oktore sani baba iwewa marach. Baba wewa. Unaitwa jina lako nani na umejitokeza kwa sababu gani? Iluongani Sharon Ako. Raila lit nwa jo Kenya. Wadong malit jo thuru wa jo Kanyanam. Mawara yudo machal gi Raila pod onge. Lit wa uru. Tunaomboleza sana. Sai tuko na wakati ngumu. Baba ametuacha. Sai tunaombeleza yawa. Yawa nikisida. Tomonego baba. Ana dong nono. Atiana riekanye. Sai wora. Ankaka Jaluo. Mantiera kisika. Wadong maliti yawa. Manyane uruka kunyalo konyowa. Mimi naitwa Victor. Na baba tumejua vizuri baba ametupigania. Mimi naitwa Victor. Na vile tunamjua baba ametupigania kutoka utotoni mwake mpaka saizi akakuwa na miaka 80. Na tuna huzuni kubwa kwa kifo yake kwa sababu tumejua vizuri ni baba ndiye alikuwa anatuleta pamoja sisi kama Wajaluo, na kwa hivyo kifo yake imetufanya tunauma, ndio maana tuko hapa. Kwa hivyo lazima tusimame na baba hata akiwa amekufa. Asanteni. Kwa jina naitwa Victor Onyango, mkazi wa Homa Bay County. Yale ametupigania toka utotoni. Sasa tumekufa. Akwa ni baba kikinini kikue. Kaja kutimoni maraja mapijul kikinini kikue. Ana My name is Raila. I'm a young Kenyan in this country. I want to mourn Baba because he has done a lot to this country. And I want to mourn because Baba is a great person. And I want to tell my fellow Kenyans that it's indeed a very sad day that we are mourning this man. We want to say
Pole sana to the Raila family, pole sana to all the Kenyans in this country. Pole sana. Ambuya mono sana mwancho muriria ebyo negati ibirengerere byo bamenye kurase county ya Kisii na mona baigana boro kigwa abagosoma so muchobo songo bali bakurase semo ya Kisumu kurwase enka kabisa y'umuske Raila Odinga banga babone ko barure ki sababu aho ekibanyara kikunyara bakumonyerera bangi bakomate bakubumurayi urwanire tabakenya bakawaida asako ina kibona amagendera nyere ko bagagocha sense ya Kenya muske Raila bamutebere ko ba oyo renge gati yabalia abakurwanira abakenya bakawaida nabo gochakanira tote binganku kikeria urachikumira muske Raila enje samaria tankoro kwa Josephat Momanyi mobagi oyo kurigie kero kirikabo senator wa Kisii County nitaka tukotebanga nande nera toire myake menge sana sense ya Kenya kanyoro muntu buna Raila Amolo Odinga asengi nchobeire gagutena mona samanga demokrasia itu ya Kenya nabo igona bera abege ntege kone sana kanyoro muntu ngabunoyo egento togosaba Kenya itu twarobo toereru ekere togente kumurera umugaka Raila Odinga nyasaye tikamobeka sagaya asengi ncho okorega asengi ya sana asengi ncho kurwanira obosibore bwe demokrasia itu ya Kenya mbiya mono sana sana andake ngikiri urachikogania babeka semero bali yoko mwana umuske Raila Odinga egere oisaneke kureme yawo ngwaeni gwa century ya maskani egento ndagani bakore asengencho Raila tarenge omorai asense ya Kenya yoka korene nigarenge pan Africanist omonto manyire sensengima na mono orenge korere kene kyokubosibole bwa Africa aseko nikonda atakenga aba Africa bonsi ne byongozi byonsi bya Africa biche asengencho komorera Raila Odinga ase enseito ya Kenya na baigo barwe egento nyore university ya meche nchugu na korukwere taliaye asenge nchoko musika asemere meme na korda enseito ya Kenya andake muroberi ki uri urachikogani babwatie chenga kichokorire ko mubere bo muske Raila Odinga buna ba korre kurumaiga asemebere yo mugaka Moi na Kibaki tikama bombe ka sama chenga ali bunge elinda aye kuno ena matuka tano asenge nchaba na inchi kogenda kuligere limo beroye asenge ncho no mugaka bwa masikani na ndo korre meme na senseito ya Kenya biya mono sana amwancho mulirira bwegata sene kiagatembe au iniga bere Josephat Momanyi uyurore birengere biyaye aigaba go nindi negati yabamenye abarachiko tutabie elieta na ande ngikeli urachiko mwenyero muske nasema kwamba ningependa uniambie jina lako na uniambie ni kwa sababu gani ama ni sababu gani utamkumbuka Raila Odinga. Salamia wa Kenya, tuko na huzuni lakini tunaomba tu Mungu atupatie tuko na hasira, tuko na uchungu lakini wacha tuombe tu Mungu atusaidie. Tuko na machungu lakini hatuna uwezo, Mungu tunawaacha tu Mungu. Asanteni. Asante. Samarieta nengoro ku Victor Magare mwanafunzi wetu University ya Kisii ninde no muondoko ogosira kwa Raila Amolo Odinga oyo nyartego pigania demokrasia olendete ya 2010 niona muinyore Raila no muntu otemire gokonye nse okwerua obeka siasa kando olinde yomorembe bwense tigara ira tumuka somorembe togendere kumunyo mbuya mono sana mwacho mu ligirire bwegeta sene kyagetembe akorengana nebirengerere byabamenye kurwase county ya Kisii batebire mubere umuske Raila chinga kicho moroberio gose chinga kicho moroberio bwoko mwanya mubero nyara kubago gweti gwase chisemo igona akagirete nga Raila tare gochiko bata support matyangi round ye igondo oche buna mo igerete round ye matyangi ro support go tatiganta maetinga nga kibone gocha kwa Kenya twanyorire twakirwe kiranya egekong siasa ya Kenya ya chenjiri timbugati ya mange tiganya sako rwanja kwaye na kimwako na tabangu na kimote ketengenta twagania tutebie elieta ningi kiliora chukumenyero muskere inje data ide ya ndindira ya bie ko lakini renda chiko cha chindu atamagaroyo lakini weru muchinga dando muliri yani pro defense government na serikali ya mono sana nabo chakadiri elieta tutebie ningi kiliora chukumenyero muskere inje nelieta lya nengoro kwe Simba eyo Vanyansi omogaka orwaniro gendo rwayo tumokire aya akorire tigatuanja nenga makweli naro na intuntukwe ya mono sana wachumuligiria augo chakane lieta otote ngaki kiliora chikonyoro muskere lode samba lieta ngoro kweba nzibogongo yani gaki ense ya togokire twa mathe nanto siri gaki Raila ominto gaki ngugocha gokonya Kenya ye buna Raila achire gaki
kagira kurunyansa okonyira abana twa ituru kurunyansa kagira guturwanirira ngoro nende uraje kurwanirira kurunyansa gaki Raila wanjete eongote pole sana ase familia Raila ida pole sana asogo sirio mugako na abantu ba bondo na maseno tunawaambia pole sana sengenja makwiri arono ari otogoteba omonto oite to Raila karenge igaiga opposition arenge buya lakini bunachete kwa broad based amangana anze ko change paka Raila afya yake ikaanza kutoweka. Sasa tunasema pole sana kwa wananchi nyone familia yango ta pole sana aina na ngote ina togotage torigio omonto monga orato konyere nse yebuna Raila kuru 2010 obangire nse orwanerere nse igonto bwati monto ndo rarwanere nse sengenze nyansha antoma ethingo gocha kurwanirira baba gwato tikachitaya igoro ntoma ethina bono iga barwera bakurwara baba naye kwangu turwanirira ngo nainde bono raje guturwanirira kwa hivyo ngoteba pole sana nse ngima pole sana bya muno sana mwancho muriria ebyo negati ya birengererio gose abo babere bagogochera sembeo negativo amenyikorwa se county ya Kisii abanyarire ko babakuru birengererio bya kubwatekana no gukwa kumoske Raila Odinga bange babo bakurwa chisababu ao choko munyorera nichiko moralia depo na sanya sense mwende ajina ko baga gutukwanira igoro yogukwa kwa Raila Odinga na andake ngikeri oraga ni gukwanda kubwatekana no gukwa Bia mono sana mwanchwa o morigereria bwegeta seni kiagetembe geta seni kia chire nkuma isiko na imeyorogongo rwagusi ni gabara ibeso kirie aso kumulera umusikira Raila Odinga kubwatekana amekuwa mchapakazi mtetezi wa wanyonge ni gaberega kurwanirira bari no konyora wainse aso weteri chiko na boigo amangana amendment ya constitution na manganande amange ikobono mwanchu murigere karando gusangase nchirenga buneyo ndate go kwenyoringa Raila Odinga ni gaberega kurwanirira kiro kyo president chintunda angeisano kurende tanya konyarerwa kobo murai bwense kurende ni gaberega gutwara chinguru chinene anene buna omurai bu opposition tutakageretinga ntonyore nando muntu nga buno ywe kati yabarai bali ba murereire omuske Right Honorable Raila Odinga no mujumbe ukitutu uchache South Mheshimiwa Anthony Kibagendi nigatumira magombaye guchia se family nabogia mate yo mugaka Right Honorable Raila Odinga gukumanya so bwenge omujumbe Mheshimiwa Anthony Kibagendi nigo ainyorete ribaga liaye wetera se kiama kia ODM koba omurai bunge ya kitutu chache South igobono ngati yabalia tutebe beneficiaries na bali bagendrete gosanga naba Kenya nabo igo koena na obosibore bwabo igobono Kibagendi nigarure amagomba ya bene asatebiringa Right Honorable Raila Odinga nigo ale umurai niga aibure twe noburai meyaye nande nigo abiriga kurwanirira anene abantu balia bali no konyora wainse gose common mwananchi ikiao tebanga nere buno mujumbo kitutu cha South goikagendere wa keriogi kegima asogotenenera ensemo y'abananchi gose bali asokonyora wainse asatebenga Right Honorable Raila Odinga ntomenye tinga sense ya Kenya ntonyore na inde omo rayonde oranya gutwara chinguru anene gochia serikali ereo buna Right Honorable Raila Odinga nde ase omwaka bwechiru bibere na isano obocholia kero bwakoretwe ntwaro chenge sakasakanja bete sana imeyense ya Kenya abantu bagaitwa chisegi ngaki ya Kibaki Kibaki tosha akamoko boko Kibaki akaba omurai bwense ekere ngaki yegete yo murai bwense Uhuru Muigai Kenyatta ebiro bya ekero byegete na rochibura burunchi abete ekera ali gecho murai bwense kulinda tachi koira maiga yaye akakori ntutuguru nga handshake ekera kote handshake ense ya Kenya ikanyara gotegerera ekabano murembe goika okugamba kwa omurai bwense Dr. Omurai bwense Uhuru Muigai Kenyatta akakore gepindi kiaye chinsa chiti nara soma ujumbe ndo chekeka yachire yomo president wense ya ito ya Kenya Dr. William Samuel Ruto nigaote wense ya Kenya nigo Security Council was the Extraordinary National Security Council
boigo ase a special cabinet sitting ase gobono kubwatekana no gusira kwa mugaka Raila Amolo Odinga igobono muraibu enseni gachi kirenga totware extraordinary council meeting ase abanyakerogo baraikirane bejo aserega seme tandao na baga togenda tegukomanyie maseyemo buneke taseni kibatebire ngaba bwata mange ayo bakumuinyora kubwatekana nemirimo yaya baireka gokora asokurwanirira abana inchi buna bono twasangirina gati yabamenyi be county ya Kisii nigo baruro koboria anene gucia serikali koene kianga ekero mubiro yura rusiwa sense ya isiko gocha sense ya Kenya asengenje yemiroberio yokoeni wakwaye nigo baruro koboria nga onye nokobwa omugako yo niga ire temeri ya siasa anene mono niga bwata abafuasi abange nonyene ngaki ari gosoka asokwamereria serikali gokora maandamano niga abantu bari gosoka asobonge n'abantu ningo berwete gokwa nonyena asengencho yaye erekoba omurai nigo baruro koboria kwa benenga serikali ene kenga omuberoye ngotari wole chinsemo ao anene imeye county gosense yeto ya Kenya seba boliri ngonye no kubwata ari gwese county chonse emerongene na isano aso okomurigereria na koena na rambirambi gochia ase family bunentireyemo yokomurera na komwa masikani aye yo mwelio ubwatekana ni gabeire omurwanereria wesere njya samarira Benjamin Atembo Soro ngurwe ward ya Bastiaje kuba sub county iko toko tebanga iko tuanyorira habari yo mugago itora Raila Odinga amono gukumio kana ngonyare ko korara kurinde toko tebya bakanya bonsi ngani ko tuasabanga omugaga tigara ara soka bakugwe okuya atimuke okorire mireme menge egento konyorro mugaga Raila Odinga getangani ekatiba ya ite bono tubwatira busubure bwoko gamba onyandi dikale kanga bono ntware kugwana iga lakini morojo turwanire twanyorire katiba lere tugukwana busubure okorusiruta magoso wakoleke kujia obusubure tari kuburiwa egento kenena ariko basaba bono abantu bamintu morojo twasoira asengaki igo mugaga totigire togojiko so asengaki yobachori bono barene kamoranje abana siasa babono mwatigire maega muna bono debut badirite yito omugabano yito bolo simbarati koranje bono gwatigirwe kiameke orana buno gokegendi no bongaini Raila nigarenge gwanje gente kemo Raila tare kobeka masira yaye busimono igare gwanja orore ensenga ne yenge gara arego ekero bajori bwerire okorora Raila ija akabato kibagyo goboko na ino bono muna mwatigaire mwo bane ndigitani yoburai endigitani yoburai te gotoko lakini ensero no ekorete ense yeitero no etigarete iga bantu baminto ntia ndi doruto konyora Raila otakirengo je gusiga iga norocha magendero nare gusi kwatho tebetu kwa gwita gokora omugaga konyota kira korete koranje todo tigere binte binjira wadra na bolo simbarati omugabano ito ti project jiriko nyamwa jagire tiere nande nare ojigo sabonye konyarikana moroje nga ritukara aboko enigwa iko twaro sabanga na intwa ituji county jeito ala tuli tukeri mogisi tumanye ngankole tware ala tunende ka bantu baitu baje bamororera ka Gisi stadium agende nande onye no mabei agende kere county agende naro kuba mweti kogenda tumorore ekero twamororire iko na intu nabotoka bana maiga ngo itu abete to kwanje kurumaiga tu agagere jigura twamororire tari twanse turaje tuike gari ma so obogere igombia muno. All right, mbia muno sana ingati ya maoni kurwa saba menyi be county ya Kisii kubolia kwabo no mugaka onkorogonero ikirega igati gara rwa magombaye asengencho yo gusiro ko mugaka Raila Amolo Odinga. Ngoitita gaki ngoitita ngapapurali gaki papurali tuanchiti uligo chaka ikagusiota tebi hi abagusimbiye mole very smart, very accurate, very intelligent gaki papurali lakini abande barona iguru moralia barona igure bakonyagoteranga bono mole mbotigaire ngabono mole mbotigaire we aigani gotura sama yanda igotura sibiriro tigara nebinte imongonya gotera papurali buna omuga konkorogoti majinga inkyukunyora Raila asobuguma bwa ubwense se myake yago paka kwa kamera chimbu chega inkyukunyora omuga Raila Amolo Odinga we omboli enere swali komboli
no bwate riswali no bwate point nkinko nyura sera Raila Odinga nonya no isakoligere no ntinga buna babeta amo na omo president o Maega Mwai Kibaki buna ba minute tinga sigacha arafu Raila Amolo Odinga bagake hesabu bakarata bakajisimi bona igato kwa nejisimi okay arafu korugabo obosibole bukugamba obosibole kubu kwa na kende gyonse tali Raila kaki Raila aye ngosireki ndinya saibu. Alright, timu yamono sana umwancho muligereria abungati yabamenyi bagende tokumurera omugaka Right Honorable Raila Amolo Odinga ime ye county ya Kisii kantonto kusanga kuraigaso bugatakati bwomochio bosongo niko togendrete kusanga ye maseyemo niko togendrete kusanga ye maseyemo kuraiga ase county ya Kisii nabamenyi be county ya Kisii aigase CBD ime ye county ya Kisii niko togendrete kusanga nabamenyi ororo abubare na mayanda nene yo kumurera omugaka Raila Amolo Odinga tigango turaigwa bake chakaniri tali ago totebingana ki nkyo konyora igoro ya Raila Amolo Odinga mugago goro Raila kwanza litagani elietalia nengoro kwa Andrew Isaboke nyaboga mugaka Raila okorire binte binge sana no mugaka orenge o maana mono no mugaka orusirio mu Kenya atambe no mugako rukorwanira mwananchi wa kawaida. Hivyo tunasema Raila alikuwa ameongoza tena mkubwa wa kila kitu. Alright, mimi sana mungu nataka nilitali yao alafu totevi ninkyo kwenyero mugaka Raila Amolo Odinga. Mimi ni Jaluo naongea na Jaluo. Raila le urabagara mikuongo piende. Let kaki wewa. Raila wewa balet. Mimi sana chaka nilitali yao na watu tevinga ninkyo wete goro Marieta nengoro kwa Everest Nyakoni igongo te Raila tigatumoke omugako ina akorete gasingiya akareta devolution lakini asokoro wase serikali ntogo itaba serikali yote koreta nge confusion ina lego te aba Kenya bonsi pi tote byo mwaka Raila orarire biya tigatumoke biya nyasamo beka saga ya na intuboro ntubwate bagaringiya aba Kenya moroje ndabote takote abango mugako yasingenje tigo swase serikali me na arodi ngo itwe sengenjo mwako yo igaitwe sengenjo ya serikali mwako yo nyaba independent ya konye bichana dale gukwa lakini sengenjo asoire serikali ime mwako itigatumoke nandi twarenga serikali ya moitire biya mono nikiora tebi arena baraya babega batire be kyama kya ODM abaraya bangote ya ODM bachamo support Fred Okengo Mati support Fred Okengo Matiangi elinde tanyorobo buyi ini Nyanza igo bayerende mbamenya ko kise serikali singi serikali ina banyora bagochiora bayituru kuruwa bakure bayerere. Alright, mbiemano sana mwancho muligereria aigaso bakatakati umuchibo songo aboroki wa University ya Kisii na boigo Kisii National Polytechnic nigo beso kiria somonge kegima go chaigaso mucho CBD asoko mulero mugaka Raila Amolo Odinga nebirengererie binge toka ntogusangamo naye twakwanira mange eye maseye mokuraiga igoro yogosira ko mugaka Right Honorable Raila Amolo Odinga uneka ko tebyanga omurai bwense Dr. William Samuel Ruto nigo alikire ujumbe na kurangelia ege karo gia dharura yani omo sangerekano bweji cabinet secretary a security meeting nera rangerie bono igobono ntuchiko kumanyana rali yagenderete ekere meeting eyo yagenderete ni garangerie meeting ya asebire biga anyare gosanga naba Kenya toya kumanyanga mero belikie genderete igobono kuruiga asoboka takati wo muchibo songe county ya Kisii monyorenga nigo toteneine ase county yo mo deputy party leader wikiama kya ODM omoske honorable Simba Paul Arati oyure deputy party leader yekiama kya ODM bono ntomanyeti what is the next way forward kurende ntochikoga nyantonyore oroboti korwase kiama kia ODM anene bunenjira ya moyo kona magomba bo guchia saba menyi bense ya Kenya gose abananchi igo gandra gusanga mona into ya mase yemo kurase mitandao yeto ya Facebook na bogo mitandao yeto ya YouTube Getembe Television Network unyara gusanga mona into ya mase yemo ntunyara gukumanya muna amangana aberega wateka muna yarage ndrete anene ime yense ya Kenya in particular kuruga igase county ya Kisii asensemo yende tiga ndara mwaligania o Moriki Daniel Ontiri
nerbo igagenda gutumanyia gati ya barayi barikero kende batumire ji ujumbe bunenjera ye moyo gutuma magombabo guchia siamate yo mugaka Right Honorable Raila Odinga. Bemono sana Dipon mwancho muliriria bwegeta sene kyagetembe buna natika kogote biabu litangani aigani gotugore seranda bot ya capital asobo gatakati bumoche bosongo asabonegeta sene kyagetembe twanyara ko batogwesokia asobo sangirira irengerero byabamenyi kurwa se county ya Kisii abange banyara ko bakure birengerero byabo igoro gice sababu kiria akira abayirire bakikonyera umosike Raila Odinga bange bakomoteba kubwatekana nokoreta amonchorero amange ase sector yamangana yoborai bange bamotebire koba umurai bwanchete koigwera alichi bonenchera moyo kwa eneke buna Kenya ya chire gose ya sukire bosio natabegete enda ya ebosio kwa eneke bune se ya Kenya yanyara kubage gosuka bosio maigano mwancho murigiria akero kurigiria negati yabamenyikuru se county ya Kisii nabasabeke gorigia Gen Z abono banyara kuba bagwesokia kumurira umusikere Odinga senchira bene nakorokia amagombabo gati abo barusiti changu mwancho murigira buno rigiretie gati abo abarusiti bikoro tubagotara bunencheremo yokoene kibana banyara kuba bakumonyera umusikere Odinga nakumurira kubwatekana na maskane aye yomwelio nakumonyera asenchira bene asekiribuna abange bamutebere kubo murai bweruete murai obegete chitaboti cha ense mona barai bande asokoene kibana ense ya Kenya yanyara kubage gosikabosio mwancho muriria umusikere Odinga niko bono arwanderete ense ya Kenya buna nonye onyarite kobaga koriye kirugo kyobo rai bwense ase chintunda isano bunencheremo ose ase okugania gukora ense ya Kenya musikere Odinga onyarite kobaga koriye kirugo kega kyobo rai bwense ase chintunda isano na chintunda echisano mwancho muriria naganyarite koba gago sirie kirugo ose ka ku lose ase tuamorere kurasa matuka magega gakubwaterana numurai yoria osoira abisi asokoene kebana ense ya Kenya yanyere kuba gegosikabosio ukonyere tumwancho muriria boigati yabamenyi kurasa county ya Kisii niko bono barorekanire barinete chigali bange bagukura bande bakwanire nonye nerugeria yumusikere Odinga gosekegere bunenchire moyo koene kebana borokiro kolera kwabo nabanyere kuba bakonyumonyora asenchira bene situation wose enchera omocho bosongo korelekana abunko mwacho muriria so toligereti ebiasara niko bwenderete bunabo tambe asonanya nabo umubaro wabantu kura sekonti ya Kisii orelekanire comment kana abange bakomonyora na kumolera asenchera bene bako usaba umunguru abeke omoyo ya saga ya chigali buna kawaida niko chigenderete no bosombe mwacho muriria mubaro wabantu niko orelekanire comment kana bunabo natika gotebya litangani oboigo egatie bamenyi gatie abo niko boleti chisirimbi gati abo nibo boleti bitamba byo kolera maliga bonsi abo babwate chinchira au cyo kumonyora na kumolera umusikere Raila Odinga asense moye ndo mwacho muriria musikere Raila nigako kale sense melia ya broadbased osekali me yeserakali yo musikere Dr. William Samuel Ruto ababere bawo kole mere mamo abere bawo kole gasiamo bunenchire moyo ko ne bukibuna ense ya Kenya yanyera kuba nalia oturubana ko morembe wego nyara kuba kurwana robomo nogo chamu kwa barai bunenchire ense ya Kenya yanyere kuba gego sukago chibosio mucho muriria boigo akurwa asense mega gosekura sorongo rwagusi abange banyara kuba gokwane obo bwabo bwage siasa bange bakorera buna chikura kurwa sorongo rwa luo Nyanza ose chikura kurwa sorongo rwa Nyanza rugima nchichi gose okonyarekana nkororo chichi kobagekana asira chikoba konwase bari bago chikolia koligia oborai ebine birengerero bigati abamenye bari banyara ko bagosanga naitwe kolende aseke kekerebosio nto chikobwa osento chikosanga nabamanyi abamangana siasa banyara ko bagotwachi sababu chenkwane echo na kolengana nebirengerero byabo mbirebi magana bogo negekundi kende kyabasa mwancho murigiria abaenderete gutara namugora igaso mocho bosongo korokya okogacho kwabo bange bamurerere nakomoteba umurai gwerwete asoko eneke buna ense ya Kenya yakoba gego sukago chibosio mo ske Raila Odinga asa matuka maga ngabe bunge asensemeria ya Lang'ata kiongozi wa upinzani asa matuka maga musikere Raila Odinga uko kwa enigalinge asensemeria ya broadbased bunati kagotebi egati yechi ebirogo binde binge ebyo musikere Raila anyara ko baga ko ba asomo stadio bosio
bunenchire moko ene kibuna ense ya Kenya yanyara ko bage gusuka gochia ase birengo binde muskerela nto amorasa matuka bwango yakari negatiya bare kurwa sorongo rawusi to moraga gutara na baraibalia na mono barasikia magia udiem to moraga gutara no muske Anthony Kibagendi mubungo kitutu chache South muske Raila nto moraga koletara ya sensemo yengoko center me ya kitutu Masabase county ya Nyamira asa no banyara ko bago sanga no mubunge bwensemo yu muske Clive gisaira samatuka magaga bunenchire moko ene kibuna ebunge yo yanyara ko ba gego skamotu chigana chibe chamo ncho murigiria che mase mochigo gochira koroiga se roundabout ya capital egati abasaye bakorokia okogeche kwabo na bakorokia amayanda bogocha se omoraiga bwekia magia odiem oigo ogoiko kwaye bunatika gotebi olenga se serikali ya muske Dr. William Samuel Ruto na ayo nsikaniga ko yakora siginje ko eneke buna ese Kenya tari gotenena agendero gosika gocha se birengo binde ase amagendera macho muligire chene chibiche che mase mokoroiga se roundabout ya capital asabano bagendrete kworokia bose bagendrete kolera kworokia okolera kwabo kubatikana no chwa omurigereria etine chibiche che mase yemo koroiga se obugatakati bwo muchibosongo ase abantu basangerekanire asoko murera gosoko mwenyera omoske Honorable Raila Amolo Odinga obwatakana n'ogukwo kwaye kwa mubasokano kolende kurwa sensemo ya Nairobi omochio Karen bwomogaka Raila Amolo Odinga abarai ao nigo baikiroro asoko ene namagombo asechibiche nigo twanyaliro mo governor wo Homa Bay Gladys Wanga niga ikire asoko lemya yamateywe Mudavadi Musalia Mudavadi niga ikiro muraibwense William Samuel Tonera nigo arolekane ga kumetie omokonyu bumuraibwense Kiture Kindiki nigo baikire sensemeri ya Karen munenjere ya moyokona na magombabo gochase yamate gati abo nabaraibanda bange gati abo Junet Muhammad abubanya argo ikirana asentere ngamune yugo bono moncho murigereria ekarto gandreta ko sanga naino ye masa ya mokorugaiga aina magombo yaba Kenya anene kurwase county ya Kisii abagendrete komulera omugaka Right Honorable Raila Amolo Odinga unaneka kokotebya gati ya baraiba tumire jujumbe no mubungo kitutu cha South Mheshimiwa Anthony Kibagendi oyiwe obeteka gochorwa nseje kiama kya ODM ogendrete asetamu ya yentangani ni gatebirenga Raila alikuwa mchapakazi mtetezi wa wanyonge. He was a Democrat. Igobono etine chujumbe togendrete kugusangamu na yeye masemo nigo togendrete konyora chibiche che masemo kurega subu katakati obumochi obosongo asebire bigana inde gati ya abantu bagendete kumuriro mugaka Raila Amolo Odinga nigo tusangirire kanitega iga asomuchi OCBD omweshimiwe nsari mache nero ikiraiga asokurwa magombaye kochia siamate yo mugaka Right Honorable Raila Amolo Odinga karibu sana mheshimiwa nsari mache Brian Gori nabo gochakanire taliago ototebi naki orobaturega kwaranyora na inde na kiwete igoro yo gusira ko mugaka Raila Amolo Odinga asamarieta igongoro kwa mheshimiwa ensari mache oyoko bolio bochumbe nyali bali chaje 2027 amangana ya igona nyanyora kine nyomba mwane yaranara semitandao abantu bangere kolika na moito ekan oyorwanerere nseito ya Kenya mheshimiwa Raila Amolo Odinga onyalekanire kwa kurara naba nogoichano kanene ekiagera omugaka Raila Amolo Odinga nero rwanerere Kenya yaito ekagera ekosise niye gaje ya 2010 tobwate freedom le nsari mache na bongo tenena ndebe sairi jana must go Ruto must go iga omugaka oyo Raila Amolo Odinga abeiro omugaka bwa masikani orwanerere Kenya yaito ekera twara mangana aya no mugaka orarire igo twastuka mono sana igo tokoza baba Kenya bagima chingakie chigatoka kolera omweshimiwa Raila Amolo Odinga tigatomorere enjera ya masikani nalio
erinde kuri motwanzo chikorwe way forward go chimotu 2027. Mbuya mono sana mwancho murigereria kirato tusangamo naye gati yabarai baikirega iga baguchikwana na amagombabo asengencho yogo kwa mugaka right honorable Raila Amolo Odinga eyemaseyemo nabogo ogochaka Mheshimiwa, karibu. Taanza kwa jina lako na pia utuambie ni yapi uko nayo kwa ajili ya kufa kwa mzee Raila Amolo Odinga. Kwa majina naitwa Brenda Moraga Udesha, ODM Youth Leader Kisii County. Naanza na kusema RIP Raila Amolo Odinga. On behalf of myself, Kisii County youth, and all those who stand in solidarity during this time of sorrow, I extend my deepest condolences to the family, friends, and the entire nation of the passing of His Excellency Honorable Raila Amolo Odinga. Honorable Raila Odinga was a pillar of strength, champion of democracy, and a true patriot who dedicated his life to the service of country and in the betterment of Kenyans. His legacy will forever remain etched in the hearts of many, both with and beyond our borders. May his soul rest in eternal peace, and may his family find comfort and the strength during this difficult time. Thank you, Honorable Brenda, ODM Youth Leader from Kisii County. All right, mbuya mono sana umwanchwa umurigereria ineye maseyemo gati yabarai bari baikirega se county ya Kisii asenchire moyo gusanga magombabo. Naweza kusongea karibu hapa. Unaweza kusongea karibu, uanze kwa jina alafu upeane rambirambi zako kwa ajili ya kufa. Sawa. Nije kwa. Wacha akusikie. Haya. Hili yetu lazima tu tuandamane kulingana. Hii lazima kama si one time hatujui, but hii Kenya imefanyika si uzuri. Sisi kama watu wa Kisii comrades power. Sasa bwana yetu ameenda, but si mbona mumeua Raila? Mtuambie mbona mumeua Raila? Ruto ndiye ameua Raila, mbona? Atuambie mbona ameua Raila? Mbona ameua Raila? Mbona Raila amekufa? Mtuambie comrades power. Comrades power. Kwa majina naitwa Dorothy Asandia Bosire. Tumetoa rambirambi kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kisii watunalia sana kupoteza mwenzetu. Pole sana Raila Amolo Odinga. Hey! An baba we katimonge. Hey baba ngamane chungna. Aero Raila sana gino timore yoge uondo wa. Gino yoge uondo wa. Hey! Gino ni Raila ngima. Ni Raila to. Sasa kwa Kiswahili hawa watu wametudanganya kwa sababu wewe tulia. Mimi niongee. Iko hivi, wameua Raila lakini hatutakubali. Wewe Ruto wewe. Tutakuja hadi the last moment. Umwacho murigereria kiratonda kusangenya maseyemo aichire chibichakuru ase obogatakati bo mucho bosomon.
iga ikiara nyara kwa bagako mwenyera Raila Odinga abego ujumbe ya wichi ya saba Kenya nerelie iga mheshimiwa karibu sana metatu. Asante. Samarita Angoro Brenda Gaudensha, ODM Youth Leader, Kisii County, nominated MCA na ODM. Yeah. Rukende roboti goroyo kwa Raila Odinga ngaigwa konyora ngaikwari inge nande na kikwanya rakaba wakokea ripoti. Inaringe nyomba ilikuwa around the 6. Na rwachi message online nika take it slightly na watu wamezoea kuongea. So immediately nalinacha karika saa 1 na kira my child leader na mbonike maene Raila ukure akaniambia yes. Actually it was a shock to me. Nilikata tu simu singeweza kuendelea kuongea. Yes. Chine chibicho cha mase ya mokoro egaso bogatagati bomu chibosongo umwancho murigereria lioro chenigo ligendrete koine kiwa igaba na mayanda manene asoko murera omoske Raila Amolo Odinga kuroiga ase obogatagati bomu chibosongo togenda kusanga ya mase yamo asegeta seni kia getembe igobano gendera kukwana amo 90. Unaweza sema jambo, useme jina lako na wewe ni nani, na pia utuambie unaizi vipi kwa kifo cha mzee Raila Amolo Odinga. Kwanza kabisa nimepokea hii kifo kama kibaya sana, yani ni ujungu sana, so like msa ametuacha vibaya sana, so huko mimi tumepokea vibaya sana, yani ni mbaya sana. Unaanza kwa jina lako pia utuambie unahisi vipi? Mimi kwa jina naitwa Benjamin Arua. Nasoma hapa Kisii. Raila's death has left us like orphans now. Raila is our kingpin, is a Luo leader, is a freedom fighter, and his death must be respected. And today we decline 15th of October as a public holiday, and Ruto must represent that as a President of the Republic of Kenya. We request the President to do that before the day's end. Thank you. Hey, si tuko hapa manze. Si tunahuzunika sana kifo cha baba. Baba alikuwa mtu mpenda amani, alikuwa anapenda kila mtu kama si comrade hapa Kisii. Manze tunaomboleza vibaya sana na tunataka tuambiwe ni kwa nini Ruto alitolewa hapa akapelekwa huko. Manze sisi tunasikia vibaya sana vile Raila amekuwa msee wa power sana. Amepigania Kenya yetu. Sisi tunaomba tu justice ifanyike. Kama justice itafanyika, sisi tutafanya hiyo justice yenyewe. Alright, mbia muno sana mwancho murigereria abungati abali bagenda tekorera asengencho yo mugaka Raila Amolo Odinga. Kuna jambo gani unaweza sema kwa ajili ya kifo? Kwa majina naitwa Lamek. Mimi kitu naweza sema serikali yazijua kifo ya Ruto alafu wakatae kutuambia. Kitu tunabaki kuambia ni kitu moja. One time ni kitu moja. Lazima mtuambie mbona Raila alikufa na mkutuambia mapema. Alright, mbia muno sana mwanchwa o murigereria tipichechi kana ya mase ya mokuru sobo katakati mu chibusongaiga tugenda kusanga amo nae una abantu bagendrete kumurera Raila Amolo Odinga ya mase ya mo elitomanya ngaki emirubiri ya irabege kogenda na mange birengere nebinge biarure n'aba Kenya gochia ase serikali kubatikana no kwa omoski right honorable Raila Amolo Odinga ntumanya tenga bunabono omoskebwe omuraibwense Dr. William Samuel Ruto nigarangerie a meeting ya mubasokano ne cabinet secretary na security agencies eri bakwanire amangana yaiga igoro yo gusira kwa omoske Raila Amolo Odinga igo kurwega se obogatakati go muchibosongo chibija chikogo chira ya maseyamo gendera kusangamo na into segeta seni ketukia Getembe television eliotonyare kokoretera ya maseyamo na liagendrete kurwega sobo katakati womochi obosongo igobano to skare to gendare buna neka kokotebia abaraina bange banyarire komera na chinsemo chia Karen Nairobi bakurawa nomo governor we county ya Homa Bay Gladys Wanga gati yabo na baraibande nigo bomerania sesema ya Karen yali asoko na magombo kuchese family yomugaka right honorable Raila Amolo Odinga oitoko tebanga nigo beiro mtetezi wa wanyonge a democrat leader in the whole of Kenya. At the same time boy go Raila nigamanyire nonyena sense Africa asoko ba omurwanereri bwaba ine bwa mwanya bantu
aiga sense ya Kenya ngobono kitano tokosanga kurega ya mase chibiche chiga nigo tokoboria nga onyare gosanga mo 9 asenchira ya bene bino twika kokotebya nga Raila Amolo Odinga nero beiro mtetezi asebali bale no konyora wainse babere bakurwanirira amagimabo ngobono bunigeta seni kyagatembe ntochiko ene kyanga kwanyorire mase ya mokoro igasobo katakati wo Chibosongo ekarto gosanga noyo mito Daniel Yontiri tuchikora noyo mito Daniel Yontiri anyare gotorera asobwa gari ngaki abantu bagenderete kolero mugaka Raila imeye county ya Kisii bemona sana umwacho muliriria bwegeta seni kyagetembe aiga nigongo gochira masemo korwasa obogatakati wo Chibosongo negati yabamenye nigo baganeti kure birengera byabo kubatekana no gukwa ko Moskerelo Odinga bro unaweza anza na jina na unaweza I'm called James Juma.